Etu dunia te ami khan kiman bhal kam kurile bi, ami khan laga bia koa manu khan tu ena hi thaki jai. Aro ami khan bia kam kurishe koile, tate kobole tu khisa te hi nai. Etu karne ki kurile mon jai ase, eni kuribi koa tu punchai di ase. Like aro subscribe kuri, nohoile hell te bi extra petrol lagai na chulabo koi ase. Hoile bi aji la video shuru nohoa age te, jodi apni etu channel te notun ase koile tu, etu channel te apni khan ke entertain kurile ki ki bi kurile icha ase. Ami muribole bi bhui ase. Etu karne love, mohabbat, pyar dibi koina etu bi khata para punchai di ase. To aji la gorom khobor shuru kuribo. Dunia laga awaz hunia hisab te, pregnant maiki khan tu mishamshi te bi joldi ghusa uthi jai koa tu ami khan huni ase. Etu nishina ekta jaga te, ekta pregnant maiki taxi te para olai na, dorja jor para bon kura la upor te, driver ghusa uthi na, apni laga thing bon kurile patli, pokhi loi na ami la gari ke kile ghusa uthi ase koina, ekdam chela tu mon bia awaz hunai di ase. Ami khan sob manu para bi jana nishina, spider para kamuria piche te Spiderman hoi jaise. Mas para kamuria piche te etu manu ulaise. Bat para kamuria piche te Batman aise. Hoile bi maiki kamuria piche te kile etu manu nohoi koina, central te para hutia tu punchai di ase. Maiki khan aji tak bi, cha etu la color nishina bana ase koile, etu khan tu use laga material ase koa tu punchai di ase. Maiki hoile bi, mota hoile bi, khata manu khan ke chamla na olabi koa ase. Pathor uthabole bishi easy ase koa tu punchai di ase. Maiki khan, apni khan Jungkook pabole tu chance hi nai koa ase. Aro mota khan bi Jennie pabole tu sapna te bi naphabibi koa ase. Hoi, sob manu para bi jani ase. Easy tu nohobo. Hoile bi mon chutu nohoi na, Naga manu khan ke bi chance di sabi koa tu punchai di ase. Ajikali singles laga population tu bishi uthi na jala upor te, Valentine's Day bi cancel kuri dishe koa tu khobor pa ase. Aro couples khan nohobo koina manishe koile, maiki tu lamba hobo lage koa ase. Khata maiki khan karne tu Children's Day puncha nai. Etu karne olop din rukhi thakibi koa tu information punchai di ase. Moi laga viewers majo te kun kun unlimited call recharge kurina, kun ke bi call nakurina aji la video sa ase, etu khan sob ke Happy Missionary Day koina punchai di ase. Ekta jaga te maiki mota ekjon para ekjon ke bishi morom kura la upor te, maiki para mota ke ekilo thaki jabole koise. Mota para reply dishe, ami ekta dukhia mota ase. Manu nishina moi la pas te gari bi nai. Moi logot thakishe koile hodai dukh te thakibo koina mota koise. Hoile bi eku nohoi, ami adjust kuri lobo koina maiki koa time te, mota achanak sapna te para uthi jaise koa tu mon breaking news hunai di ase. Ekjon mota para tai la sathi ke hudishe, ki apni duijon tu iman bhal para thakibole nishina jai thakishe nohoi, hoile bi achanak kile chara chari hoise koina hudishe. Tai laga sathi reply dishe, tai tu tai nijor tu Isor bhabe, aro moi tu tai tu Saitan ase koina bhabi thakishe koa tu jawab dia tu hunai di ase. Sathi khan, sadi shuda maiki khan logote date nakuribi koi ase. Remaining tu tai ola piche te sob koi dibo koa tu etu bi punchai di ase. Mota khan sadi shuda hoina alag maiki khan ke saina bera khan tu restaurant te apni la order tu apni la table te rakhi na aro menu sai thaka nishina ase koa tu huni pa ase. Etu laga point te duita donki kotha kora la opor te huni pabo. Ekta donki koise, moi Jerusalem te Jesus ke bera time te tu moi berabole karne manu bishi jon gana kuri na tai khan laga kapra ulai na rasta bi banai dishe. Hoile bi aji tu kunba bi moi ke recognize nai koina ekta donki koise. Etu dunia tu ena he ase sathi. Apni logo Isor thaka nai koile, apni etu dunia te eku bi nohoi koina tai laga sathi reply dia tu huni pa ase. Khobor pa hisab te ki ki laga machine tu purana thakile bi engine tu thik thak function thaka tu etu nishina he ase koa tu dikhi pa ase. Etu laga point te family discussion ja la opor te huni pabo. Bacha para tai la baba ke, tai laga baba la sathi karne bi bisna kingi dibi koina tai la bacha koise. Tai la bisna bia hoise koina tai la baba hudishe. Nohoi hoile bi, tai hodai apni nathaka time te ama ke ghumabole ahe koina tai laga bacha koa tu hunai di ase. Ami khan hunia hisab te gari nathaka khan hi gari la knowledge bishi thaka nishina ase koa tu huni pa ase. Ekjon manu koa hisab te tai mutu kha tu tai karne bia ase koina bhabi thakishe. Etu karne 2024 te tu etu bhabibole chari dishe koa tu huni pa ase. Khobor pa hisab te 90s time te tu taxi dhulabole tu sabun nalage koi ase. Jui laga ashes khan hi sufficient thakishe koa tu remind kurise. Moi khan kitia alag jaga la kotha kobo. Manu khan coat suit thik thak lagai na berai na dikhile normally kina react kuri lage, etu nishina ase. Like bhal ase koile tu bhal ase, bia ase koile tu bia ase. Hoile bi kitia moi khan Nagaland la kotha kobo. Manu khan kitia coat suit thik thak lagabo, pastor nishina hi dikhe koa tu punchai di ase. Mota hoile bi, maiki hoile bi, 25 years par kurishe koile, kitia bi single namatibi koi ase. Unmarried kobi koa tu huni pa ase. Aro mota khan ke break up kurishe koile, etu laga halat hi hobo koa tu ami khan dikhi pa ase. Ekjon manu koa hisab te, tai tu English te tu eku komjor nai koi ase. Carpentry tu gari paint kura manu ase koina etu bi jane koa tu punchai di ase. Hunia hisab te mutu tu kitia bi expire nohobo koina huni ase. Hoile bi mutu la osor te boha khan tu joldi expire hoi jai koina huni pai ase. Maiki khan, apni la boyfriend para apni ke ignore kurishe koile, tai ke text nohoile tu call kurile nalage. Apni laga sobse sundor photo tu profile te hoile bi, ki ki te hoile bi post kuri dibi. Tate result pai jabo koa tu punchai di ase. Ekjon ama para tai la bacha ke koa hisab te, aji morning para rukhi ase, hoile bi etia tak bi poisa aha nai. Apni bank te ja tu ki hoise koina tai la bacha ke hudishe. Bacha reply dishe, moi form fill up kurile tu jani na thaka nai. Etu karne ekjon manu la sign fill up kurishe koina tai laga bacha jawab dia tu muri jaise koa tu hunai di ase. Ekjon manu koa hisab te kun kun poisa para khushi kinibole napare koa ase, mutu free para kini sabi, tai bi tate ase koa tu ponchai di ase. Ajikali la season te thanda hat para apni la gola aina chuishe koile etu nishina hoi jai koa tu ami khan dikhi pa ase. To aji la video etu thakishe. Aji la video sa piche te kiba notun learn kuri thakishe koile tu moi ke bi comment section te kobole napahoribi. Aro aji la video khushi pai thakishe koile tu love, mohabbat, pyar dibole napahoribi de koina etu bi janai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye.